Lakhaing koi rapho nilip constituency ke parlo Koilamati ahawar along private school hin pen Karbiang long atokanu along ta nongnam ka che thangklong a school Koilamati Presbyterian Mission English School ta ilong lo lapen pining HSLC asatlang ang thek kimi kilong do na tumaphan archopon lo lo ke Charlie henlo kinang sotnai lo ke Charlie jongsi Charlie avi pulote pirthe ke do kang tingkuk asonsi mande Karbiang long atokanu along nongnam ka che thangnaya school ke Koilamati Presbyterian English School henlo laso school ki kim ki cheng si ke kedamtang pharo khrisir kebra trok kebra ner kep aningkan pensi pangcheng lo abhi suri hini ra pli aningkan pen ke class KG1 lapen class 10 mate kep angdeng an b ponsi labang so ningkan thota HSLC asatlang ang thek pass lap no lapen wang bom pining an suri hini ra ingkora hini aningkan ta HSLC asatlang ke tokdun kaddu kawe bang ingkora plido lapen kaddu kawe ta HSLC angdeng chepa undun si PMS a school aphan nongme 1 kilo labang solong first division bangpho second division kaddu kawe bang trainer cap third division inut letter marks tilong bang hini Jonathan Lalmingtha first division plus letter marks English lapen social science a subject hini longpom Mukrang Kro letter marks social science subject isi longpom kedamtang pirthe adang COVID-19 awur ki jumput aporchit ahut sita laso school thanbang atum kachipa dukpik ajoini lapen thanbang atum ke thana tengpen students atum ta alam karju ajoini aningkan bang sita angthun plut plepin pen HSLC angdeng inuta ke pas dun de puke ave pinlang ke pas dun atum anta misen aphai lepik pik pini ke pas dun atum aphan an karcho apor MC ning kapathe dun lapen hirjume kipidun apor isi PMS a school headmaster deng ponlo ar lalrad longa pen sadlanga chepa undun bang inkoi rapli atuma phan karbia khai amana peng ke thenai poho pen archopon labang so school athan bang kangthir ronghang Andrew terang lapen Edwardson intiatum ahin penta clardak pen labang so HSLC sadlang ang thekimi kilong tun atuma phan karchopon ahut pherang ke thengno nilitum ta un an pen lapen ke than nangjia sai angdeng headmaster atum ke thana teng pensi nilitum ta osomar atum aphan ke pathek ji aphan bor ipon lopusi tham kon PMS Presbyterian English High School long se dili dak se lo thanun bom dili dak ke than ningkan thombak dolo lapen result biniar lian ke facilitation ta patai clip follow dak ke didun la se ading kan mang se tamil dak a school long kai kes tame 100% sinil tum ban bo la se non news live lang tum han astame tuni cardom pilo labang sol news long kinil por labang so school long kai kita me 100% penang la thot posa tame ni tum dak bang ingkora plido appear lapen ke la bang ingkora pleng bong pensta me bang troke first long lo lapen ke bang kritho si bang second lapen third division bang ke inut vet la pason sinil tum dak kai kes tame result kinil lo nil tum labang so school long kai kes tame la metric to popular tang dinil tum ke chipat dukason do alang tum han hox tame alang tum han osomar tame la class yang si jud elu ba session jud elu pasata minil tum kabor ipenda school long tuition and bom la pason sinil tum teacher tum dak klempon bom lapen ke aning kan wang la thota la pason sinil tum chipat duk bom la pisa answer session sinil tum chipat duk pon chi pusin tum midiang long mate Karbiang long rat pachini lo lapen halapu osomara sar piatum ahin penta nilitum asomara tum aphan kachipa duk groupen ke than pon thegapot PMS headmaster lapen thanbang lapen staff atum aphan ning arong pikpen kachoro pajir pon pensi dak padun lo kipidun pensi tame nili thande the siname teacher tum kimi pena jok la pena bang so school managing kang pena jok si nili supi sitame pinian ke nili tum metric result misen pen long pon lo atheke alang tum teacher tum tiklem ki than chipidu pik la pen ana ma phanta ma thap pik ajoini si nili supi tala am ki undun lo na si alang tum ke chipidu ko positame ana ma phans tame ni rupar pik lo la pen teacher tum hanta rupar pik la si la bang so school along anso si kipang tang konji phana non bihek amumar tum non chari bom tum sitame nangli tum kadu ko bisabla teacher nang than pen ateng pen nangli tum purhi pon tha la pen la da arna malam ben stame piking pik la pen na so bihek ko pen purhi sit ki purhi un hostame alang li bible lang deng than hostame hem nang school suti de lote hem nili tu phanang than atheki ni tum han teacher pini la bang song deng bible lang purhi pilo la son kichipi bihek pen do nang ji puta nili tum phane than o aposi nili ning sampik la pen teacher la tu phan la pen la bang so mission hostame nili ro par pik la nili hin pen la anseng Koilamati pen Samson ingti Karbiang long live